Mokgatlo wa Kgathantema Baitshokodi o thakgotse dipuisano dipakeng tsa bapolotiki ba mekga le makgotla le baitshokodi e leng ntshetsopele ya pono ya ho hokahanya baitshokodi le ba kenyang letsoho ditabeng tsa puso ho alosa maano a baitshokodi. Mme ke a amohela ho re ntsha lephola kajeno. Mme ke a leboha. Sepheo se seholo sa ho leke le buisane le bapolotiki ke sefe, mme le bona ka taba e hlile e tla le tswalla namane ya mofuta ofe? Ke a leboha mme, ke a kgola nako e telele re le baitshokodi ka hare ho naha. E sale re bonahala re le batho ba emeng le ho beletsa hodima ho fumana tshireletso e utlwileng bakeng tsa bahwebi bana ba banyenyane le mmuso. Empa ke leeto le letelele, empa ke batla re kene tabeng fela hore boithuto bo teng ka hare ho baitshokodi, hore maano a tshehetsang kgolo le ntlafalo ya bohwebi ka hare ho baitshokodi a batla a le bobebo, a se matla. Mme re le mokgatlo re shebile taba fela hore na boemo bona bo ntlafala jwang, empa taba ile ba hore ka santsane re itukisetsa taba tsa puso ka mokgwa wa lekgetho. E ka kgona batjha ba nkang karolo ka kotlolo tabeng ya ketso le phethahatso le hodisa ba melao, re ke re buisane le bona. Tshenyeho ya rona hle re le baitshokodi e tabeng ya leano lena leo re sa tswa le fetisa le lemong sona sena kapa se fetileng le sa bone letho ka kotloloho ka tlhophiso ya baitshokodi kgwebo ya bona. E bua ka bahwebi ba banyenyane ke nnete, empa ha ya re qi hodima ditlhoko le tshehetso e otlolileng kapa e tobileng ho baitshokodi ba banyenyane ba sa hlophisehang. Ebe re feta re hle ka baka la maano ana a bonahalang a ntsa na le ho kgwehla. Ha ho bonahale kgokahano e otlolileng pakeng tsa eno a rabileng leano a bileng a tlang ho edisa a ba a le phethahatso. Empa ho fihla phethahatsong mane a shebile bo a fokola, mme bo a fokola. Ke mona mo re reng e ba le mokgwa wa kgokahano le puisano le baitshokodi a makala a amehang ditabeng tseo. Mme ke mona mo re reng teng ha re bone ho na le diboto. Ha ho na le bote, ha ho be le setulo se otlolileng sa baitshokodi ba sa hlophisehang. Ebe re bua hape ka komiti tsa kgokahano e le leano la tshebetso ho thusa hore seo leano le se buang mekgatlo e kgona ho hweletsa le ho ruta le ho hlokomedisa baji ba lekala leo le amehang hore na le tlo fana ka ditshebeletso jwang, le ba sireletsa jwang, le ba tlisa jwang. Empa ha o sena setulo sa baitshokodi ka hare ho bote ena, baitshokodi ba dula ba le ka mosing kapa ba tshirehile. Re bua hape hle ka taba ya ntlafatso ya kgwebo le kgwebisano ka hare ho baitshokodi. Ke mona mo re reng ha re bueng ka taba ya banka ya ntshetsopele, e le hore ditlhoko tsa rona le boemo ba rona di kgone ho metha kgolo ya tsona, le kgolo ya tsona e tsebe ho bonahala. Re bua hape ka hore baitshokodi hle ke tshiya e nngwe e kgolo ya mmuso tabeng ya tlhahiso ya mosebetsi. Mme mo teng re re a ko bone mmuso o tlang ho kena o bona hore maano, re bua ka taba ena ya kgodiso ya bokgoni ba baitshokodi hore ba hlahise mosebetsi. Ha ke ba hlahise mosebetsi e tla re thusa ho kena mmarakeng ena eo e butsweng ke ditumellano tse entsweng ke mmuso wa Lesotho. Re ka bua ka mmaraka wa SACU, re ka bua ka mmaraka wa AGOA, re ka bua ka mmaraka wa EPA. Mmaraka ena kaofela mme le bamamedi e hlakile, e batla ho bona hore kgwebo le kgwebisano e etswa ka mokgwa o lokolohileng. Ha o lokolohile ke ha o le jwang, ha re fe baitshokodi monyetla wa hore ba ntlafatswe, ba sa tshiwa
ke tlhaloso eno ya lentswe lena le o reng ke dikgwebo tse nyenyane ka mehla le matsatsi seo le tsona o tla fumana hore atjhe ha se baitshokodi na ka puo ya ona ke baitshokodi ka puo yane ya sejatlhapi e re reta mona ke a tseba ntse o tshwere dintlha tsa hao hantle na hara dintlha tse ho na le taba mona e re tsebang hore e etsahala dilemo tsohle ka hara mebuso ha baitshokodi ba santsane ba re ba iketlile ba etsa mosebetsi ba futhumallwa ke naha e be ho hlaha taba ya hore ba lelekwa makatlelong na ditaba tse di le tsona di kenelletse mo ha le ntse le bitsa bapolotiki bana ya lewana ha wa bitsa taba tsa ona di otlolile ho na le leano mona kapa ke gore e ka re le bitswa ke leano la ditoropo tlhaho ya ditoropo tlhophiso ya ditoropo yona ha le jwalo re bua ka yona hore ha ke re bone mona mo re sebeletsang teng taba ena ya hore re patale ditshebeletso ha e yalane e taba ya tlhwekiso le polokeho ya moitshokodi le kgwebo ya hae e kenyeletsa le baji ha ba tlile ditshebeletsong tsa rona e nngwe ke kgola re ntse re re leano lena la bobedi ke tlhaloso ena ya na moitshokodi hantlentle ke mang ho fapana le tsena tseo re na le tlhaloso ya tsona ka haro leano fela ha ya toba e le hore mme re bua ka taba ena hore thusa moitshokodi ho phela hantle ba le teng ha ntse nkisa hodimo le tlase hore na nkisa hodimo le tlase moo sebaka sa ka se tla ba boemong ba hore ke sa potipotiso ya tjhelete se etsa kgodiswa mo ona wa le ha o ke sa sebeletse sebakeng se kgethileng ha hona batho ba tlo ya mono o tla reka thepa tsa ka kapa ke a utlwa fela ha ke utlwisise ke sa utlwisiseng ke re taba e re e tsebang kgele ba mamedi ke hore lona le baitshokodi ntle le ha bontsho ya ga fela ba putuna o ya ga ba ka tsela mofuta o fe ha hona mohlang le sa lelekiswing ha mebuso e qeta ho dula e ba bele re tla qalela ho bona baitshokodi ba lelekiswa dintho tsa bona di sengwa e le bana so thwe he ba dutse kae ba dutse mono sa nepahala bele o ipotsa hore na ha batho ba bona ba tla lelekiswa dilemo tse kaofela potso ya ka e ba hore na ka hara taba tsena tsa lona le baitshokodi na taba eno e kenyeleditswe na ba hona ebile ba politiki ba le reng na ba mema ba reng ka taba eo ya lewanne ke re ke na le bothata ba mo Afrika ke re ha re bue ka le le fela ho na le leano le re reng ke urban agenda vision ka o fela mme ha e re letho ka taba eno ka mokgwa o tileng ke mona mo re reng ha re fumane boitlamo o hlakileng ka kgweletso ya hao re be re fumane tokomane re reng boitlamo bo tekanyetso bo tla susumetsa taba ena leano la urban agenda. Urban agenda ke yona e buang ka taba ena ya phadiso le ho nna ntse ho manakiswa baithuti le tlase ha ke tlo ha ke arabile mme e teng ka hare taba ena ka tlasa leano le bitswang urban agenda leo lona bonahala mmuso o sa mebuso e ne e fetileng kaofela ba sa tsepang ka bona go tsitsisa taba ena ebile mono e le ya le ke ba na le boitlamo ba tla ba bo entse le dinaha hore ba tla tshehetsa baithuti ka leano empa le sebetse boitlamong ba rona dipuisanong tsena ke ba hore ba itlame hore ba tlo tshireletsa ke ya lewanne ke utlwa jwale ha re ke utlwa hore na hona jwale tjena re shebile hore ke nako ya boiketo ba dikgetho pele ho bona ho ne ho le bonolo ha kae hore bapolotiki ba le atamele ha le ntse le batla thuso ya bona le batla ho buisana le bona hobane ho bonahala hona jwale ha le nako ena ya boiketo ho ba bonolo haholo hore ba le atamele a ko re thuse go utlwisise taba ena mme ke kgola tabeng ena yona ke nnete ka nnete e mong le mong le matsile boleng hobane wa tla dipalo empa le rona ke mona mo re reng atjhe
bonolo hampe ho buisana le wena hona tjena, empa ha se re kene ba bothata ke hona re batlang tokomane ena e reng ke boitlamo e le hore re tle re tsebe ho tswela pele le wena ho shebisana hona wa etsa kapa ha o etse fela yona e hlakile nnehle ga go bonolo empa boitlamo bona le dipuisano tsena re na le tshepo ya gore di tla tlisa kgokahano yane re e hlokang molemong wa baithuti le mmuso. Ya leboha mme. Re qetella ditaba tsena hore re hle re utlwe hore na haeba ditaba tsena tseo le di buisaneng le ba politiki ka ho fapakana ha bona di sa phethahale ha ba fihla ka mose wane wa puso jwale le tlo etsang? Me ke kgola boikopanyong ba mokgatlo ho na le tshiya ena ya bobuelele le mafereo ke tla kopa ho kadima advocacy lobby nako eo re ntseng re buella maano re a toloka go bonolo hore re fumane mekgwa ya ho tsamaisa boemo bono. Mothato wa pele ke ona ona o re batlang wa bobedi ke tshalo morao ka hare bona re tla kopana ha kae ditabeng tseo empa ha o hlakole hore re ka ya boemong bane ba hore boitseki bona e be boitseki bo emeng ba tshireletso kapa tlasa tshireletso molao e hlakile hona jwale dipuisano tlameha ho bonahale mehato re nkile e be e bonahalang e tsebahalang jwalo ka ntse re e phatlalatsa jwalo tshalo morao o tshwanetse be teng hore re hlokelane re buisane ha ba se ba sa arabe ke tokelo le tshwanelo ya rona hape ho tswa ka leano leno la bokeletsi ba molao bobuelli ba molao ditokelo tsa mantlha tsa rona ke re nke mehato ena ya ho ipeletsa ka mehwanto eno e ka ba mohato wa ho qetela empa wa bohlokwa ke ona wa ho ntlafatsa halo morao hodima tsena tse re buileng. Mme Lawrence re lebohile haholo ka ho buisana le rona kajeno.